Allah, Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Allah tabarak wa taala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam murubbi ólor dua loi aram asé, añára beggún aram asé buli acá gorí, añára taballe dua gorí. Ó añár hañsé e video ekzone foóñsaiye, te e video foóñsaiye, añí fúnilam, ede uggwá Kuran ayat leká asé ya. Te e video asóle beci ibirotnak video, zibáttu ibirot hásil gora za, nosíhat hásil gora za de enggwá video. Zeggwá ayat lekí de ayat óilde ibá 15 fara 17 fíctar 46 lombor ayat. Suratul Kahfor 46 lombor ayat. E ayator maidde hoódde Allaye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Ó iman ainné de bonda bondi ól, endilla zará kafer ókkol asó, Islam dórmore kobul nogorór, tuáñra beggún e hotágan zani lo de, mal edde fuain, ze mal edde fuain loiyóre tuáñra beci borai fóhor goró, goribore suké no dekó. Allah hoódde hé mal edde fuainor ki hoi faro né? زينة الحياة الدنيا, duniyar háyator cúndoijja ki. Mal edde fuain de duniyar háyator cúndoijja ki, mal edde fuain duniyar háyatore cúndor goríbo de. Tuáñrttu mal asé, tuáñre maincé tuañgor hoibó, tuáñre maincé kodor goríbo, tuáñre maincé muhábbot goríbo. Atfaina hotá, tuáñttún barik barik fuain asé. Atfaina hotá, mastor óiye, endilla fucála óiye, farar dhoóñr manúic bóin endilla fuain ókkol asé. Iín óilde duniyar zinot. Iín ahérator mazé honó faida no dibó. Allah hoódde, والباقيات الصالحات خير عند ربك. والباقيات الصالحات خير. Baki tákibo de tuáñrar uwá amol, ze nek amol ókkol asé, iín Allar nozdikor maidde, Allar sámne baki tákibo de. Atfaina hotá, duniyait zedún tuáñra bála amol gorí zaiba, sodka gorí zaiba, zakat di zaiba, nomaz foriba, ruza rakíba, maa bafor ehsani goríba, gorib gurubare ehsani goríba, musibot foijjé de tarare ehsani goríba, bálai goríba, Allah hoódde, والباقيات الصالحات خير. E zin baki tákibo, bála amol ókkol, Allah hoódde, iín beci behétor, خير عند ربك, tuáñr Robor nozdikor maidde, Allar nozdikor maidde iín behétor de. Bála amol gorí zon, zin tui moronor baade baki tákibo, iín tuáñlla beci behétor, وخير أملا, iín ei zin ahérator maidde sóab ókkol faiba, jonnot faiba, iínor umid rakón, erada gorón, yián óilde behétor amol, behétor umid, en hoódde. Tuáñra video ibár maidde dekóra, ibár dhákot beci thiañ asé, ibá e bazu gat diyé de, iín beci dami hoór. Kintu ibá lasor maidde zaiyóre, ze uggwá koboror maidde zaiyóre foror goi, foror dottor maidde ibáttu ki asé de? Ibár matár thufi, gar hoór, thiañ beggún zori giyé goi. Ói añddi gán loiyóre koborot foijjé goi de. Etolla yián toi hotá buzí fela saádde video ibá iye añáráre, ó iman ainné de baf báiyain ókkol, tuáñrattún endilla gorí eriya thiañ foicá, garí, tuáñr bilding gór, iín beggún eriyóre koboror maidde endilla háli áte zagói foribó. Ei hísabe thiañ, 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 thiañ hoiyóre mori no zaiyó goi. Ekka Allaré sinó, Allaré dóro, Allar muhábbot foida goró, Allar hókum rosulor torika loiyóre solo. E hotágan buzá de video ibár maidde. Allah onoráre e video ibá saiyóre ibirot hásil gorí, sáte sáte zan Allah Kuran ayator maidde hoiyé, duniyar maidde dekí de añára zendilla ói, duniyar maidde mal edde fuain de honó faida di no farer, aijja ahérator maidde honó faida no dibó itará. Iín duniyar zinot. Ahérator maidde nizor mal edde fuain de faida dibo de hon fuain, zin dindar fuain banaiyó duniyattún. Endilla uwá mal, ze mal tui sodka jariya gorí giyó, hé male tuáñre faida dibo de. Ene tui maldar óiyo, bála hamor maidde hóssa no goró, fuain biyaiyó, elómdar no bano, dini elóm no cíko, iíne tuáñrare ahérator maidde faida no dibo, e hoódde. Ei hísabe hás gorí Allah tabarak wa taala onoráre hás gorí ahérator tawajju, ahérator ikká zagói foribó de, koborot zagói foribó de, yiánor héyal diyar kolbor maidde rakíyore, háli áte zagói foribó de, yiánor héyal diyar rakíyore, hás goríyore beci beci Allar etaat, Allar ebadot goríyore, Allar razi gorí zai faribálla. Duniya, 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 duniyar fisé no foriyore, ki hoódde zilla añára ehón fori giyí goi. E Zaitor íntu basi zai faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.